Nde nsikana uyu tsinake Yasmin Williams wa zaka 31 ku USA wapezeka kuti anasowa kwa masiku ochepa anthu omusakasaka osampeza. Kenako anthu ena amene amakhala chapafupi ndi komwe amakhala anachita ripoti ku polisi kuti panali ma beanbag ena ake odabwitsa ndipo amamveka fungo loyipa kwambiri. Nde pa ma beanbag ipo panali imodzi imene imadabwitsa kwambiri ndi imene imaonekera ndi imene inakulungidwira. Atayimba foni ku polisi, apolisi abwera kudzachita cheki apeza kuti inali thupi la Yasmin uja ndipo anala kuti waomberedwa mmutu. Ne anayamba kusakasaka kuti chachitika nchani. Nde anthu anafulumira kwambiri kunena Yasmin amakonda kupezeka kwa abambo ena ake. Anali kuti amayendera pa wheelchair ya electric. Amakonda kupezeka kumene koko mgwirizano wawo samaudziwa samaumvesesa bwinobwino. Nde anapezeka kuti apolisi atachita cheki ma CCTV amuona mdala uja ali pa CCTV wa wheelchair uja ali pa wheelchair yake poti ndi amagetsi ya electric amangodina ngibatane imapita koma atagwira chithumba chija mwapezeka Yasmin uja. Achita kumuona kudutsa naye ndetu anapita kukantaya nkubwerera ku nyumba. Nde simene gulu linavutira moyo mpungwe unadza pamene popo ndi anthu amenya wapulumukira m'manja mwa apolisi akanamupha. Nde amutenga apita naye akudikirira milandu koma umene ndi mpungwe umene unagwa. Yasminiwo analoti amaliza degree yoyamba amapita kukamalizisa kuti akapange law anali pa ntchito yabwino koma anangopezeka ndi munthu wachabechabe wapezeka kuti sizikudziwika kunena kuti amupheranji kapena watani zonsezo zimveka koma munthu ataya moyo chifukwa cha kayangutizano wawo unali kutani sizikudziwika. Imene ndi nkhani ina yomwe ikuchitika ku USA. Zibambo amene wamangidwayo dzina lake ndi Chad Irish akuti ndikabwerebwere wa kundende osachedwa opalamula ulendo wina anammanga anafuna kuvulasa munthu pena kufuna kuba apapa analoti wangotuluka kumene mprison after zaka 3 akuti anakoleza malo ena yake. Nde munthu oti wangotuluka kuchoka mprison mpamene Yasmin anayamba kutani kumapita kumakamuyendera kumacheza naye choncho. Nde mapeto ake ndi awowo sizikudziwika kuti mgwirizano wawo mene nanenamo zikomo kwambiri. A young, beautiful girl snuffed her out, took her life away from her, threw my daughter in a garbage bag. And so the whole community was upset because she didn't deserve that. He's a scum. Yaifupi wangofuna pasana komoni zikomo kwambiri.